Zdravo, zdravo. Vidi šta imam. Schau, was ich habe. Vidi, schau, vidi šta imam. Šta je to? To je soba. Soba, ein Zimmer. To je soba. To je moja soba. Moja soba. Mein Zimmer. To je soba. Šta imam u sobi? Was habe ich im Zimmer? Šta imam? Šta imam? Imam tepih. To je tepih. Imam tepih. Imam sto. To je sto. Imaš li ti tepih? Imaš li ti sto? Ja imam sto. Vidi, schau. Ja imam sto. Imam cvijeće. To je cvijeće, Blumen, cvijeće. Imam vazu. Eine Vase mit Blumen. Vazu, to je vaza i cvijeće. Vase und Blumen. Tako, tu je cvijeće. Na stolu je cvijeće. Auf dem Tisch sind die Blumen. Sto, cvijeće. Šta je to? To je lampa. Ili to je luster. Luster. To je luster. Šta još imam? Was habe ich noch? Još ist noch. Šta još imam? Imam ormar. Ormar. To je ormar. Ormar hat mar drinnen, ja, wie Mara. Und ormar. Ohr, wie ein Ohr. Ormar. Ormar. Imam ormar. Imam, das habe ich vergessen. Zaboravila sam. Imam stolicu. To je stolica. To je stolica. Tu sedim. Da sitze ich. Tu sedim. Imam tepih. Imam sto. Imam cvijeće. Imam stolicu. Imam luster. Imam ormar. I imam krevet. Sada je dobro. Jeste se skut. Imam krevet. To je krevet. Krevet. Tu spavam. Da schlafe ich. Ja? Tu spavam. Vidi, krevet ima jedan, to je mali krevet. Krevet ima jedan mali jastuk. Mali jastuk. Krevet ima čebe. To je čebe, eine Decke. Krevet ima jastuk. Krevet ima čebe. Mali jastuk, malo čebe. Mali krevet, mali ormar. Mali luster, mali tepih, mali sto, mala stolica. To je moja soba. Das ist mein Zimmer.